Togete chakira abanyirenka maga Thomas Nawara ere gutuigurira ariyo yura kwana mege ajukwana ekara bantu tukuru sigo cyo manyangura kwana Thomas na babanyana Thomas Njungu Usinara Awasani awa hii beki interactions awako ni biamo ndio biamo na moro chiga mwana gasi ndio mwana asira ripoti gacha tuikarasa tuakwana tuagache nyumba toya ni mwana ripoti gacha na aya kina ya kile koti batebu yaya bono bono na ndije nasoka bono mambia ekero nkwira na tuome na ndugu yane makochi umwana tatamoke ndebi ng'akae ndugu na omiro mokota gudinjiraria antebi ngo mubere ngo ichore ngotira ngo ikanjira gotira na igwe bikunda igwe honi twasoka tuika para na mwacha iga bali mwacha na bataba aba igwe giyo yiri mwacha twaje twese twikira jaikire nga omwana enigwe kwabo aiga no kwangina kuru sae niu so mwana ko enigwa no ngina kuru nego bare mo taba ngaga ngo charuoje ate go charuoje omotukura ko enigwe chinsinyo motukura tai ko enigwe mwangina ko kweskiri usikesona ako enigwe chinsinyo abande bako banu sikunyuma lakini twataba mwana motukura abe kuchimate wala mo twabikire emeliaria emeribone ere nyumba yangina kuru bobono mwana tigae nigwe mwana timokebia nyasaye na mai tobu mabu mwana bosibwe bwara gwikira kero mwana atogete nya hane na toto mwana mbitura muningambi ya mono twamenyo mutoma tukama go samange nyasaye mbi ya mono akiri ndo banga yanda yanya ukwanwa atabwatia magoro aina yoburi njaina anda batebi bono cheni karibu baba bia kwara tiwo mochokoro tigae nigwe bia mala ina na bwatoka bia mwana dere Thomas akori michira Njungu aba minto nande no gutwara sanga na ukani bia muri pese ntwe etwa nyorete amangana kurua isekuru mwana uyo nero twete reporting a omochokoro sirire akara turangira nchendo muriki kwekiombe ikikyanga tukarangira tukaisaranza tukabanga tukata matanga ande buruya tukaraya na matanga buruya twarje komena ne tasi degete tukomerana kera tuomena tukakore gasi ya itombuya tukachaka kwagatia nyumba itogaje nyumba ya ikira to ikiri to gokore rindu tukore atabua twatebwe ekodi oda yachire tikayo nyumba iyo teko gadra kwagachwa tugatiga ndo tukaje tukaisaranza mpaka bona bona iga ikuru chakara igoro na ritugwe mubere ngochore omwana akoreke atugutuga iga ndundo wata mangana go sokukana nga mwana tatugutuga ndundo maite cheni nareka igo ntu tukubwatia majikari nga cheni nareka asna bwata sawa aso mwana yago mojokoro yago tugutu aranjira bwate mpata mangana nda njira rurando rwasa abairi n'abasani n'abakwanirwa irire buya litangani ngorane ripore sana ase mwana uri gusiriyo mochokoro ito pore sana cheni ase gusiriyo mochokoro una ba minto bakwana amangana itwanya gambe tubunenka kera achete ega twagamba twakora manyene tachikora rene gusena isaneka akagenda bosio tubara mangana twanya bono marago bande mono mamitwanya ngaya mubiro koretwa na koenigwa litani pora sana asinge njumwa chande kila matuka yonsi ekiagera ekero mubiro ri mochari umuntu nabo chande gete kasi turi gochia turi gutwara morembe igorende abamata mwachire abairi n'abasani amangana atwa nyai kurwa atambe ngakorekire boikoyo akorekire asegete lakini aikira ari tukuri yarero eyego twagana matuko yo mwerio oyo gosoma mariko anyare komanya igoto gotebarende eyo minto cheni mbwariganira ase kenyoreke
nande tobase koruribaga kuna kwata chirega iga tobase koruribaga nande saitani asoera ororo togosabere no mochokoro gakoenigwa amatanga yabe ya masikani nande komogo soka ochiari rende mangana amangana abagwaka kuga rende naye koro gwaka karinga no menga area oncherarire totiga mangana amange omochokora ni guri tukori arero ayakobwati gochiabwo tomotigera omonene anyaka bagota bokimbuya mono ekerandu aruro Florence Kisembache bangina bono sebetinga ya sebetina renga sebetinju na ya monene nka aya ko tebi moko mino akyo manyete Florence ta kana goja sebetinga na go taba Arera ndeli Karieni kubata aba minto twachira igase engencho ya mabaya na bakwanira mbiya mole nchebone muina alia narengenka ngo igwe oni kurunya turubo ngo boli nenki na igweta mangana yo mwana ngana asireta omochokoro ngo tebigwa na imokerera abuti mbegeti nonye nabeke yanga yo kega narusia gachanja be nabegete na kongigocha egento gioka gekobe giogokumia ekenene mono ngekero omonto asirire nande twamanya koreta emechandende egento tware ko batebya bagaka kamuranche tari ogwancha gwaito ebabuna mutagete okogani kwaino ngoko babuna nyasaye aligetie inumweka amurigetie okogani kwaino lakini nyasaye ere nabwate emeroberi yaye egento nare ko batebi kamuranche abagaka tomorembe egekogera abaiseka abatwanyorire ase bagochiba goserigwa ngakima momino arega naye kore bwone gantagite kogenda seino bono chikorera chiri chaborusa abo muiseke chaborusa abo baseria abana baitu gakigento tware ko basaba bagaka motoremereri komwanyorire omwana no mwana nando abana bamubanche chikorera chigocha na intu twanyore gento twaria kobwamo no mwana omuiseke nere nkasa matukaya aki twabake irembi ya mono ekero mwanchiraniro yo minto gwaro no yo minto ntu tomenyete moino nabo tokomwakira nere mbi ya mono narwete ribaga amangana yaerera chenia chekaga iga abaiseka babaye bacha torete ruchisota na gwararete mbia mono sana mbia mono sebetinacha tirbonchungu go sabana gocha sebetiga tamberu man tirbonchungu ni mongote ya banana mto ana ba bangina kura ba ngo jabari bwato murobulesana kingo bwata ya kwana we kere go chaso ni kwa dawa kwaniria somo nembia mule no lende kera ya gocha tari ogwancha kwa monto iga kwenyora okonyora ringana riachire ekera ringana ririachire cheni nabo twaigwa bono tugakumina kitokora bagaka bamito ikaransa ngo muleto mochokoro tomoeni iga geko ero mochokoro no yoito abana babacheni bonsi ororera rwabo kero monto na orora iga barwa bagatotiga ekere yanyarekanie nande bairanire twatebire rindi ng'omwana onero cheni tachango bono iga oikera iga rete biembo agacha so mwana oto bose komutiga bweka igo biyamana soko ngalibaga ngeno yo mwabo cheni omonene cheni nabo twarenge nerega iga munanyoreta abana baye bonsi no turi nerega iga tigo mwana omokenera bagite konyoa Nairobi na gwaru igo cheni no yo minto ekera nyoreta mangana aiga intu tukateba ye cheni no nyanyora mangana iga ninka nabwatenka tukategerega tukamenya koigunga ngikina giachire koti intu bono ntometie kina nkiare konda koti kera cheni na abana cheni na abana baye na aba minto nkaga iga toisanigete ngana abana ba gwaru igo nande ntomanyeti nga inki kendekere
kiarenge ko bari goso cheni karibu oyimoko gotio minto karibu inchu na abana bao bere ngabugo amina Ande tango kwana. Oh. Inje meri kabira. Oli ukwana kale. Cheni ngayare. Morete gocha bosia marore. Cheni one. Aninka. Inka siku hizi no wakanirwe ng'ombe no takanerwa. Mbuo kaita kwata chiro kwanyaliro mwana. No tanyara mwana. Igambuo. Leta abana toba banyamuna na bebire gaki. Togende chikanisa. Ningane tokunya gokwana. Cheni bana kanisa kyogocha. Ereri Jumapili echi nyinge. Atole yemo. Ya Church of God. Vero bana na bana bonse balete Church of God yensa. Balete bono tokuoro kese kanisa berete. Tinta beti mbuya mona se mwezi au mwacha. Tika tokori ngasi no morembe tokore. Bano mbuya mono. Nyuma yo gukora abantu banga twakorire bana twari aba amate na baro baranga muna intwe einde nabo bakwane nga baro chamangana aya aso bwenge ngari getenga Benson getenga onchoka nerara rutembo teye tunga kya bwamate baga bari karibu sana wairire biya ande wairire tigato sabe omo chenu motori tata nyasa to wagita kani biya mana se ke bukyo bagima wato nyore nturia baya ko bwa mojo koro oyo tumuko ko bwense na intunota etene bire tinga kitonje chimba cheto nyaro ko bwena jo subswao nyasa oito ro mojo koro oyo tumuko ko bwense ngakira ta mate ko korara kwa nyasa oito umoje ko yo yeto ibeka sama oka o nyasa oito buno chagite na buno kwaera nyasa otena manenke yega we kwaere biyita libakwe na ko sababu ite cheto motori to amen amang'ana aya na batũkĩra iga tũgakumisana intwe mwaretire omwana ũyũ ũkire ka gakire ka ntuntu mwanjete nyasa ũtũmũgurire ũkire omosi bati ũrĩa ũrũkũng'a cheni bona kayiani ũrĩndo mbuya mono acũgũchaka mbuya mono urunka twakũrire bona ari gũcha bamũra ba mwabo mũcenju nju ekere musakurwo togende sobo cheni amara mwabo mbara bache nabo bakwane abaminto bwairire buya nchege ntonda sabe cheni nimo manyete naende se bwara amonyorete bale gosoma sukuru ngumbu aria cheni nimo manyete ime mono naende ngocha bale nginore bakanka ari bwone cheni nayogerete binte bikona gwapenia ira nango mwao gaiga obeke bintu byao na intu bari bakomanyete kura misi kende na botoko kwambu ya mono abantu ba mintumbu ya muri mwezi pole muswati minto chen abaswati ba minto bensi abayigubane bensi na intu abanyene nekindugu cyane cyensi n'abanyakenyero baga bensi n'umukiyo nyamwaya bwensi pole nche yanko James oyo nyangigende nyangige gari eyanko ya cheni iwa cheni muswati ominto nabatoreri yanda linene aso omwana oyo gosira omwana kanyokorire skuru ore chakabo omwana bweng'encho ore gocha konya ngina akonya bana ba mwabo na incho konyora angorire sati gusanga kanine transport igo we have Mr. Roth from him bono inchengo teba mbuya mono ese amang'ana ya Nyasaye abekiro koboko kwa yororo ekyagera yabeire a fight for wrong time amang'ana ya airire engaki entambe eseng'encho yogosigikibwa mara kotini mara wapi naande nabo nkoreri bageri ntebe nga cheni imbuya mono ese oboremereri omwabere mu gutwara na baswati wa minto
ne ndugu yane kiago n'abamino mwese mugasirana paka amang'ana aya aikirenga kie nabo yari kunyarekana onye n'obunyanga bware ngororo omwana taika lakini gwetera omone Nyasaye ababekerete emeri yagerire kinguru kya Nyasaye omwana oyo ikira egento kende amang'ana aya nayarorire kare togosoma Bibilia omukomano yani omuchakano 48 ekere Yusufu arochenga Yakobo bono ogotire nkurware nseye Yusufu akabwata murabaye babere oyo makuru ku Efraim no yomo Manase na ruringo mumuromone ekera abaire se Yakobo ise usire gukwa ise akateba tiganse ni abana abana adine bati sana Yusufu wane na abere ngokorora ikyara kanyo basire ni muroche mugano ibno rengi ekere Yakobo aikita gikago se ni abana baria Yusufu gatagete omumuro omone nakoreki asese ni gukuru ku Manase bono akanyoranga ise igakari kobiko koboko kwaye eso mutugo mwana uyu okuri mwana uyu moke kuna Yakobo iberete iso mwando na atagitaka nakara kwa gatukora kagake kanyoro omwando oyo gokurekania amagoko okari kobeke ise Efraim ibaga kobeke ise Manase Yusufu kumuburi kike tato gokora nkware kobekera mumuru yone okoboko umusabuki kapisa obasoboki bensi ngayaya nabikunyarikane bebo egento kiachete kobe gikirenga rero sore gente kana gitinkero hiko sawa egento kiachete gokorekana ese amang'ana aya buna Yakobo akorekaneti amagokari gicheso omurori omonene omumura omanase oyomo akabataji konyora bana bamura akanyora abaiseke boka abaiseka abwo bakonye basokire guchinso chinsobo bono lieteria isendia chigwatugukana abana abaiseka bakaruchinsobo moso maru baina nane omuchakano bakaruchinsobo bagachira abaisemoke bakubateri ngabono ina kibono mwatige gesakwike gya tata ina kige koba mware goto mwando otata amang'ana ya kairwesa chichifu akairwesa abagambi abaisiraeli bagateba buna bono mwatebire buna mwatebanga cheni amenye n'abana baye bamenye egente kekerese ko rupipiri ko rwapwo abaise kabwa abaisiraeli bagaitabanga baye gobore mona barabwo ororeri rwaisara rogenderere amane paka abana abwa abaise keno baye tuborimo waise nande manyeri nyina takaretiki iseta iga gwaro mokodone wale aya nyina abana aba wale arabu what strong ikete bon Bibilia kayakanire nga cheni tago chia ande abana ba cheni mbago chia ande ntutagitene ntutwachaga mokodone twanywa mache igobo irigo tigabakonge nande nchongo kwana ere ni ominto bgonchoga muswati ominto nakoreteki naro orio sirete mugonchuru no ominto iga basibati baita abanga elinde nande mocha koreta gotua Kenya ronade ngense kabireye tigagwarare me mokoyone tigare me tigatiga mang'ana mange bore onye no bore makorera moroche tarero borimo Nyasaye no muntu bwo kumya abana baya bagoyi iga kuigora chinchira ao banyora nande bagwatora mu mwanyo cheni Nyasaye naye ndere ko gusisini Nyasaye naye guri chinchira rema abangina bakwanira bagotoria nkondo no maete chinkwana chiri bakwana abangina baria nabagakaba bakwana yaboyo torwe room toruribaga nabeta konga da chance nande tokorwa kiagonchugoja kiagendo kulane chugoja nande tokorwa tokobeka masabo elindo tinge kabisa abaigubane tubasabire batinge kabisa kende nkeyo bon lema biyamone sawantegere Biamono nchenke yago nkoroku yago no yomu abacheni cheni oyo nero toretira Biamono iga no boiri bweito na okorera gokorenjire nde yonse lakini kero monto ngaye miore ligereti mioro inseroji totakwetie okugota betio
gutimuka ngogora ki ngokoba ntuntura abekirwo ndi magoso egekogera kiri gintu gegukorekana enseye Nyasaye namanyete inki kiagere giakorekana nabo yari gitunga nabo yari goche goikira igari tukiriria rero toche toumera nega nabairi abageni bachenio minto gobana tiganko rengo tebanga ki onde tarora bobe nabo Nyasaye bangete gente gekoreki kebeiga biamono Chen. Toke enrete matanga ngene. Ya matanga ngene te wina mo ate 50 to. Next brother. Ahora te ya. Tigamba kwani no atora sama con ambia muri. Biamo. Tengo kwana ngamati ya tini. Omwana uyu uraire kole ngio muiguri one na bere tenere karo mukeiga. Eri mamu inakoro Nairobi akari mwana yakamago chakagenda. Lakini cheni mtongo batabiga. Ogo kuko mwana uyu nabokora abo gusesenia sobugima bwao. Mwana uyu urarire nabora nyore ukurara kwaye denjire munya sago chikogoseseni gochimotu. Ngote imoko yone iga. Tigamanye nga sago chikobeku na sake sana nono yoko rero oborimo bwaye bono mboria. Na ndembera teriko chakwama. Taki mwante kamati yeito abeke gesakiaye na ndatebi gwara abana tinyaruka na masesenia mwana nyaruka nero rakoboi nero ramoboi mwana nyaruka ne party kero bwato mwana nyaruka ne bisio mwana nyaruka na bago cyagenda sagia agere bwo imoke iguru abana abacheni nabo barate bagore no ngwaro bori mu bonde kwetere nibo barakanira tari bana bakare bachoro chombu ose bakare asigete bago tayaya igoteni umtorema na inda ya beire tiatutigere Nyasaye atobogorerio bogima kubwa mono irane osabe na abana bao muborani na kimoko menya nengeye gakimwari ganteni mu mucarangia tari ogwante kwaye anya no mwana mu muroro chabwate kango mwana yo mu muratari gotena imara tebe nga mamu minto na inche ga gusense ito nera tatense buno yo tajitense okumugambi gakitiga toanchane na ande totiga bitine binge mbigo tokonya kende biamon aba minto na abakwanire mbuya muri injengo kwanange muntu ninjo yo mwabo cheni omonene cheni ombwati mwango ombwati oli ombwati nande yo ne naro no yo jetimbwati amange rero nimefurahi koera ngatoruga igatuchi gutumukio mongo tari kurara lakini gutumuka obonga asenginje twachanikire sana tumeteseka ase mipangilio yo mwana uyu urarire intwe ntubwati bobondo bwansi gochenkeye ko mwana minto baro no akarataki aiga no arari na micheka atumwanjete na hata ya anajua ayanda aya umane tokorendera runkoro akorendera runkokorotaki ngoro era bono wacha afungwero na ande tiga atarisha abana baye abatebi abana bane nyabere onya nakora makosa labda nifanya makosa bila kujua monyabere bagendere muna bakaroteki aje abana bali bamcheka bali kuja ni hapa tiga baje bombali gele monde ngaki na roho yotari yo mcheka kuja ni hapa aya mama yetu tayo asenge no hata huko ni sawa tu kuja ni hapa Demichekas na watoto na wachuku kuja hapa hiyo ingine watachukua pale kwa kaburi mumanya micheka ne tachiri kanga bono micheka kuragira akobeke satieri abana bae bakoraki batagete ko abeke lakini nenda hata hivyo atafaa tu ni yetu arudishe rochi bono lene ngike chanda micheka kali ogwanja na batu ateba no yinero okora yo taga nya sa monjorere ekiara egeswali ke otanga enke orokoro ryo wokariko ororore kanda orokonya gosegera rori riko ndoma next ne biya mono ori Frida onero mano micheko monene
Oyo matogora imuroje. Oyo nana. Ana bitengo. Era umwana ukabire. Oyo gatatu narario nyasuguto tayo. Lakini umwana oyo. Oroje. Haya. Endi nonzi niyo ya namna mumuroje iga. Oyo chandikire lakini tiga Nyasaye amwagate. Nyasaye nero ogokoa na Nyasaye nero okoraki. Nyasaye umwana oyo ogosira ku umwana oyo maybe kuna sababu. Kuna sababu kubwa. Kwa hivyo sisi tumeshukuru. Bwana tuache tu aya matogoro. Aje amatogoro andaya. Ngo ibumore naki. Chabuti mama yeti. Sikira nini? Chama cha gaitaki. Pade chombe che yoyonga yaru tere. Oyara fake. Na kero inicheka ro yo. Iga muri gereri go iguarire. Kike mama mata inche. Nje no aya tulitata. So tumeshukuru kwa tuacha vile tu tumekuja. Vile tulikuwa tumepanga tulipanguliwa. Unaona? Lakini Nyasaye buna watu okobwa kwaye tutarudi tu. Bonoga mtakuwa mkituona tu. Kera turache bona kabisa moyo suri na nimeshukuru sana abamate. Unaona abantu bakorwa abamate. Tokwanya gobora musani. Abande bonsi bako kwanga lakini umama takareki. Biyamono sana Nyasaye bagataba mentere ulio oreta kende gochaga tiga Nyasaye koreki. Nonye guacha nonye torete tikende. Tiga Nyasaye kubwatesi. Biyamono. Oyo no umwana oyo amenya. Umwana kare sukuru. Abatoleka bona. Teresa, sasa kuja. Richard ngayare. Taitoko mnyora. Omasa. Nora alia. Inju atato minto naye. Bwana na intu bana abana bakoro kwa bakema. Kemanguru ngumbwa osabo kirigiti. Injo monene. Onaro kombwatia. Orio bwatia. Kiago naro. Ebinte bibere na bikogoti guchumagera. Nakera tatu kaga. Ya narigeretia. Narigeretia, narigeretia. Bwana into family yetu yo kirigiti na binga nayo. Baro babere bakorete ki. Inje ngoro kiago. Nero yo kiago. Baro abande babere batayo batangane terende kuchiaria. Tutakuja kukutana huko. Tumepigana vita na mwisho tumefika hapa leo. Na tunashukuru sana. Biamono. Marita. Tuoya kwa nani? Lakini yo ni chakora kwenda. Tuwalipota ya mwanaya. Buya. Banchira abakwani nande maragoba yabo nombi bwairire biyamole. Biyamole naende. I'm very very grateful. Kubaroraiga. Sikuamini kama nitapata watu wa aina hii. Lakini na hata hivi mbiyamano andi mbiyamano sana. Umuchukuru yona bansire tumwana unje na mukiniri kurwara umwaka yoma. Na investment yangu yote. Naona abikite sumwana. Lakini Mungu alimpenda zaidi kubwa nje. Na mwanjete sana. Igarenge munoni mama mwabo muiburi naro na mama mulesi. Sasa mimi ndio nilikuwa mama mulesi. Igarenge muno mwana ona. Lakini ndindo nyorire nchani umoko ne maragoba yabono nilinga nere rero igatimuke. Nanyore accident 2 months. Na atari receipt mocheri na mama receipt mocheri abantu bakobero mbali ba accident. Bagocha abandi ba maguru tayo. Magoko tayo. Iwa yabe gali muna ne nyumba yane. After 3 days go kwenda korora. Asengenjo utachiti kwa moroko nyora rero gabekire fridge rero garusiri. Bono nje na tebiri mbiyamano digatimuke munabeka naende abamate. Nabanje. Lakini njibuna nalenga nkuboli ndegente kama muntu ndi bwensiga bagaka nabangi nababonzi pinaba nabana mbaro abake. Umuntu naro nagoserete kero nalengega. Sikukosea mtu yote. Bono nkuboli ngwangu uko. Ni ya nini? Bana baisiki. Asenge nchonje
abantu bonse bina nonya no mungina incheru ma rutu timbwati bobene nanya kumubwati none iri tukeri na bana abaiga sijawahi isipokuwa yo mtu amenyete na Nairobi yokurukubuya nanya kubabwati nanya kubakosera bona ya na igita kanyorekana nkariboti omugaka antebikara akora mangana ye accident ya police tutaongea kero tuwakuranga mwakire siminga mataibona tuwakurire na kirende tupange ikaenda hivyo aliria tutebiri tubange roba sudden rire tukaiguriru berinde tugatenene muna atenete muna babande abaminto bakoraki baeresa tuachire bina igoba yani igoba someli elinde liacha kogo kole elinde liacha no nyambo niga dispatch nero lakini yote tunaachia Mungu sababu ni maombi sio uganga na tunaamini kupitia huyu Yesu Kristo nero amaombi aina yaraikire wikira rero umuchukora nati mukibya rero tigara regali no mwaya nonye nere konyoro siri imuchiri gari gukuminga abantu aba baminto ngai bachiete bagantige nkendu eye ini nyasa okoriro gwanja nonye ntu abangete tuabugete tigatokori gusungu njogu chukubanga kwasabi gulirube gogo chukubanga kwanyoro watu hata saa hii vitisho ni mingi sababu hata saa hii tumeambiwa tutafikishana mpaka Supreme Court lakini omali yako that's not si mnajua royal omali ako kama onye baro ile resolution tunasonga mbele lakini nje tintageti ya bina timbi tageti nande nanya gukora binanje asebale warudi chini waone wamekosea ama watakosea mimi nimewasamea sababu mugako yokurukunga nere David Waru nchitanya kuongira koti tali yaro kuongira koti for sure tali yaro kuongira koti abana bakwira koti asenge njo Waru no nyare kuberaga na bari ko batebi umantanya gutinate benga rero chini gukwirande koti aseki tujakosana na yeye bona abana na abaibuli umwana gukumu yani unamlea na maadili mema ekero koranga gangu cyaro kora ukumurangirwa matabitigana ayo no umwana nangabona ncengo diri na Waru tali abana bana barabu mbabwene tigo ngani nche bono bakora tukuminyokanira barabu no abana bafundishwe tabia mzuri nali baramenye ne ekegori ekitokoroka chensi bakora kinali baramenye na maadili amaya asanteni sana nimewashukuru sana 100% nawapenda asante I love you too arokwani rwelire uya njega kingoro kumwango ande tindo chinga nimbwata mange ndanya gukwana bana bakwanirega umwana yo posi kerare gusoma Yesu chiolite mbona ari gocha amurigeri bakebasari abana ari kumuchandikira nabana mwanjete nabari ngo mwana maragi nabongo tebanga yati gamusiri none yange kwara nimwanjete no muchukuru usirire kinenge yonda tebe njengo baire nilimbi yamano muna mwacha abayari kunyarikana tocha unde tauruka lakini mwaurukire nyasaba sesenie nche nonye micheka Waru uri David nje konyora ntura matanga sana nere ngochanda matanga agaiga nana bango mateburi semeji ayen semeji yana bakogukwa nande nje ntwanya konyora na mangana na bako sekaigo twakurana lakini mumanye tabangina chinkane chinkong abangina nintu twasalire pe nintwe twasalirie mugakuri micheka twashita nonya mbono iga nuko nakuchandeke enkoro ng'akingo kora asinyunga gakina kinare gukora lakini yanyareka no otingiru chingori ejirende ngogo gutingora bwana uchandekire lakini none ero uri nyumba gali ngotebese kene bakunya sai ateba nyasaye mbiya mono ekiagera nere gaganyite ngatiga kebese geko bakucha wone kiagero gutigukwana ta kai kora igotoro sogocha lakini nyasao korire na kende ngeyo nyasao orio kora bana ndagendere gukora robi nona abantu bwinyombiye kumusumbua robi chinkoro chiabo egere abantu onye nuyu nere nae ninite buna bakwenena tanganere tayoga are kwenena kabisa nera atachense ngapana na anda kanyoro umuntu umwororo
nyanyora jibali mu burunge tanga tayoga tanga tayo tanga tayo tayo yo bona abantu baminto nere tigarwa maskani aye ayo mwaba maskani amwa maskani nera amwa maskani yakorotana kumurama nera musike nera nandi nabantu aba mabarwete nchireyemo bobe sana ekoroke bichembe naonyesha picha mbaya igo bono asare no musani oya atuma guchaga igate gotegerera tigaenda mutenga mama mutiani ochire bobe aira ne bwoye na kero muntu abere bwoye bakora maskani pakonya sai ainaro na bwate naende motebi michie kanse mechi yane paka daika ya mwisho yebo tingo twara mange kwaro semo yane abata manyiti yo kwa naona mongnon semoyo tali mobe muna magoro komate tali mobe tali monto meta ba ga kantoko otoko yaga jara kinane twaji kwata tweta agora nage da nyomba aria warda ye kietiane kara twaja cha arene bagwaji naira ngaki araja to bachore ingari ekerol lakini no ogenda gutimonga ane na kasandi engara no timonga unchapokuwa njebi ko manyene na to mumwa kunda agenda morete arutiru mujo koroye amaraba lakini ne nonyo tacha mujo korera wani ngote semeji nduri korwa ngwapo na ndikwa gaje nyomba chia machiria ngobe kujire amachuma ya ara imetebu torwe ocheche nyombo be kali narakwa be kiraja kaliye machiri nduma dengo kubudisira rero togende lakini mambia obutore mete ocheche amabati yari kware koreta kururiri ligwate kwagaja tabatari please obeke mambia amabati yakerani uga butome nyombe yo tokonganya kurwa togotige kuri mwao no mochokoro ndiko beka ema ngane ema toko butera rero yoka lakini nilikuwa to jikwagache nyomba mambia emeteri yarengi yare ko jikwagacha ndo kurwa nyombe tara beko iwo ikina na ko gotebia makoyone tali semo yane no muoro nane ngocha achutina nane achutina ngochare ngocharo ko gweretie ko buga ngochare maragoba achutina ngochare lakini rende ngochara ngomwebera lindo isemo yane ngochare tobutenera tobeke nyumba tole no muntu wandu baira asante hano mwakore bya abana b'isukuru bakari basoma no mwana ngai bale abana bali bagasoma no mwana oyo mwana wo ancho muligereri bado twandrete gaiga bantu bali bagonya kukwana gaiga matanga na bagendrete na bagusiba nchira mwana wenye wanasoma na marehemu gaiga bali basoma no mungwana gaiga karibu karibu sana karibu wale vijana marafiki wa marehemu yes very good bado twandrete nani yule ana represent ana anataka kuongea sawa
kama mnaweza ongea nyinyi wote mnaweza peana kila mtu moja moja tu. Sawa? Kwa short. Ongea hapa juu hapo. Sawa. Habari zenyu? John alikuwa rafiki yetu sana. Very good. Umeanza? Anza. Unaona huyu mtoto alikuwa na marafiki kabisa wengi. Habari zenyu? Habari zenyu tena. Sisi ni marafiki wa John. John alikuwa kijana mzuri sana. Alikuwa na socialize na watu. Ukiona watu hapa sio mchezo, ni kijana alikuwa social na alikuwa influencer pia. So tulikuwa tumengojea hii moment sana. Tunashukuru tumeimaliza kwa leo. Nashukuru. Cheki wase wote wenye mweka habari yenu. Hata sisi tunashukuru tumefika. Tumezika bro. Meza mwita bro juu tumetoka naye mbali. Although jani hajakuwa rahisi. Lakini tutasema ni grace ya God, si ndio? Youth for youth, ona ama youth wote wametokelezea hapa. Siku zote hiyo moral to youth for youth. Okay, na wasalimu wa mjambo nyote. What I can say is that we are really sorry for the loss of our brother. Tumekaa naye since form 1. Tuliingia Moi Gesusu. So this is painful to us as the Moi Gesusu fraternity. Thank you. Habari zenu. Habari zenu tena. Mimi naitwa Nesta. Yeye ndo ananifuata kazini yangu, lakini mimi nilimchukulia bro wangu juu tulikuwa close sana before join high school. Hadi time alikuwa high school, mimi nilikuwa high school nyingine, lakini time ya break tulikuwa tunapatana. Time alifika kujoin, nilimpea hiyo support alikuwa anadai. Kila kitu nilikuwa hapo, alikuwa hapo. Hadi tulikuwa tumepanga kitu, lakini God kama kumchukua mapema. Lakini kitu ilikuwa inatusumbua ni kumuona kama hatujamweka hapo down. Na hiyo ndio kitu inafanya tunasikia poa kwa hapo. Itatutoka, tutasikia poa na Mungu amweke poa. Asanteni. Mimi nimekaa hivyo, tumetoka jiji. Tumetoka hivyo Nairobi, tumekaa kumrepresent ka intellectual gang. John alikuwa mbogi yetu, tuko tuna vibe pamoja. John alikuwa dancer bado tuko tumeanza project nyingine, tuko tunaanza kuwa wasanii hivi. Tuko tumepanga vitu mingi na yeye, lakini jaja na yeye akampenda sana akamwa chaende, lakini kitu tutasema cha rest in peace ama aje. Linafaa youth for youth hivyo tu. Right. Kuna mwingine anataka kuongea? Akuje huko. Mbona mnaogopa na Kiswahili yenu ni safi? Naingia sana. Abagusimbia mole. Bia mole ande. Ngimote to enda ko report ko ruga buruma. Abantu ba buruma mbali abantu baya. Igota ndo reporting abantu ba buruma na abantu baya. All right. Mancho muligereria karato gukora ku rucinse mechiga cia buruma. Story ibuna to abekire go guchakira umuchakano bakoma erio. Aboro chenga basai baruri ku rucinse mucyana. Egaro cha basai bakuruga bagukwana iguru musawa poteri bigentekia. Tiga tukore kuruga iga ku rucinse mechiga cia buruma. Kubabekira turu mugano ku ruchagete paka buno mwali. Abagaka bakwanira bangina bakwanira ku rwasai iga. Usiyonsi kore ngingi ntonkere muri asome ku rwasai iga. N'abantu abana nyasati gaenda kubasini botambe.